Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен пӗтӗмлетӗвӗ. Паянхи кӑларӑмра эпир иртсе пыракан ҫулталӑкри чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. 2018-мӗш ҫул. Мӗнпе асра юлать-ха вӑл Чӑваш Ен тата чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗнче? Кашни ҫулталӑка Раҫҫейре пӗр-пӗр пысӑк тӗллеве мала хурса ирттересси йӑлана кӗчӗ. Иртсе пыракан 2018-мӗш ҫула ырӑ ӗҫ тӑвакансене халалланӑччӗ. Паллах, ырӑ ӗҫ тӑвас текен ҫын вӑл нихӑҫан та меллӗ самант ҫитессе кӗтсе лармасть. Унччен те уҫӑ кӑмӑлӗпе палӑрнӑ, малашне те ырӑ ӗҫ тума манмӗ. Ырӑ ӗҫсен ҫулталӑкӗ вара ҫакнашкал ҫынсен йышне самай ӳстерчӗ. Ахӑртнех ӑна пиртен кашниех туйса илчӗ пуль. Чӑваш Енре тӗрлӗ ушкӑнсенче 50 пине яхӑн волонтер шутланать. Ку вӑл хут ҫине ҫырӑннисене шутласан. Унсӑр пуҫне нимӗнле пӗрлешӗве те кӗмесӗрех чун ыйтнипе, чун хушнипе ӗҫлекенсем темиҫе хут нумайрах. Сирӗнтен чылайӑшӗ хӑй те ырӑ ӗҫсемпе палӑрнӑ ҫакна эпир пӗлсех, курсах тӑратпӑр. Юрать, иртсе пыракан ҫулталӑка ытти енчен те тишкерер-ха. 2018-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫейре президент суйлавӗ пулчӗ. Ҫулталӑкри чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ-пуҫа Чӑваш Ен хастар хутшӑнчӗ. Пӗр шухӑшлӑ пулса ҫӗршывӑн паянхи кун-ҫулне ырласа сасӑларӗ республика. Суйлавҫӑсен 77 проценчӗ хальхи президентшӑн Владимир Путиншӑн пулчӗ. Халӑха нумай калаҫтарнӑ ыйту пенсие тухас йӗркене улшӑнусем кӗртни. Самана хӑй тата пурнӑҫри лару-тӑру ҫапла тума хистет. Ҫынсен вӑтам ӗмӗрӗ ӳсни, ӗҫлеме пултараслӑхӗ, паллах, ҫаксем пурте ырӑ пулӑмсем. Ҫав вӑхӑтрах патшалӑх пулӑшӑвне илекенсем те йышланчӗҫ. Ача ҫуратнӑшӑн коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевне саплаштарни пӗчӗк пенси ҫумне хушса пыракан нухрат. Ытти регионсемпе тата ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ те туслӑ ҫыхӑнусем ҫирӗпленчӗҫ. Беларусь, Судан, Китай, Япони вӗсемпе тунӑ ҫӗнӗ килӗшӳсем пӗр кунлӑх мар, пысӑк малашлӑ пулмалла. Политика, экономика аталанӑвӗпе тата промышленноҫпа тачӑ ҫыхӑнура. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енри экономика пурнӑҫне кӑҫал чи вӑйлӑ витӗм кӳнӗ пулӑмсем пирки тата лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ хӑш-пӗр предприятисене аса илер-ха. Чи пӗлтерӗшлисем шутне пенси тытӑмне улшӑнусем кӗртни, республикӑри усламҫӑсем хӑйсен ӗҫ-хӗлне вӑйлатни, Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ ытти ҫӗршывсемпе пӗрле ӗҫлесси ҫинчен килӗшӳсем туни тата ытти те. Ку экономика проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме май парать. Эппин, ӑна вӑйлатма та пулӑшать. Социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн чылай кӑтартӑвӗпе республика ҫитӗнӳ тунӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ӳсӗм самаях. Трактор завочӗсем, Техмашхолдинг, Ҫеҫпӗл, электромеханика завочӗ, ВНИИР, Ҫӗмӗрлери автофургон кӑларакан завод тата ытти пӗрлешӳсем кӑҫал продукци калӑпӑшне ӳстернӗ. Хыснан тупӑш пайӗ 50 миллиард тенкӗрен иртнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 9% нумайрах. Республика аталанӑвӗн ҫитӗнӗвӗсен шутӗнче промышленноҫ производствин индексӗ ӳснине кӗртмелле. Вӑл вӑтамран 101 процента ҫитнӗ. Урӑх ҫӗршывсемпе суту-илӳ тӑвасси те кӑҫал палӑрмаллах ӳснӗ, 450 миллион долларпа танлашнӑ. Предприятисенче инвестици проекчӗсем пурнӑҫлас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫленине те палӑртмалла. Ҫав программӑсем пулӑшнипе республикӑра икӗ пине яхӑн ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Чӑваш Енри предприятисем ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртессипе Раҫҫейре малтисен ретӗнче. Ваккӑн сутмалли тавар ҫаврӑнӑшӗ те лайӑхланнӑ, ӗҫ укҫи ӳснӗ. 11 уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 26 000 те 309 тенкӗпе танлашнӑ. Пӗлтӗрхинчен 8,2% нумайрах. Чӑваш Енре ӗҫ тухӑҫне ӳстермешкӗн тата шалӑва хӑпартмашкӑн майсем туса парас енӗпе тӗллевлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Предпринимательсене ку енӗпе патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗлтӗр промышленноҫ аталанӑвӗн регионти фондне те йӗркеленӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри промышленноҫ тытӑмӗнчи лару-тӑру улшӑнӑвне сӑнаса тӗрӗслесех тӑрать. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫалхи кӑтартусемпе кӑмӑллӑ вӑл. Ҫулталӑка аталану шайне чакармасӑр пӗлтӗрхинчен лайӑхрах вӗҫленине палӑртать. Промышленноҫӑн хӑш-пӗр тытӑмӗнче ҫитменлӗхсем те ҫук мар. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ предприятисене республика ертӳлӗхӗ час-часах тухса ҫӳрет. Коллективпа уҫҫӑн канашласа ҫитменлӗхсене пӗтерме пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулнӑ чухне йывӑрлӑхсем пирки тӳрремӗн каласа параҫҫӗ вӗсем. Курнӑҫайманни вара интернет уҫлӑхӗнче ҫырса пӗлтерет. Унтах ертӳлӗх хуравне те тупма пултарать. Чӑваш Ен кӳршӗсемпе те туслӑ та ҫирӗп ҫыхӑнусем тытать. «Экра» пӗрлешӳре кӑҫал Михаил Игнатьев Тутарстан Президенчӗпе Рустам Миннихановпа пулса курчӗ. Реле хӳтӗлевӗн тата автоматика шкафӗсене тӑвакан цехра ертӳҫӗсем терминалсем пухакан тата вӗсен ӗҫне сӑнакан участок ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Заводра конкуренцие кӗме пултаракан продукци туса кӑларнине, Тутарстанра та вӗсемпе анлӑ усӑ курнине палӑртса хӑварчӗ хӑна. Промтрактор предприятин сӑнав полигонӗнче «Четра» ятпа тухакан техникӑпа вара авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври 70 регионтан килнӗ хӑнасем паллашрӗҫ. Предприяти иртнӗ ҫулсенче йывӑрлӑхра пулнӑ. Завод ӗҫченӗсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра парайман. Кӑҫалхи ултӑ уйӑхра тупӑш туса илсе ҫынсене шалу тӳленӗ. Хӑнасем хӑватлӑ техникӑна пысӑка хурса хакларӗҫ. Мӗн чухлӗ ирттеретпӗр эпир ҫакӑн пек мероприятине. Ачасем питӗ интересленеҫҫӗ. Вӗсемшӗн ҫак вот трактора тытса алӑпа тытса пӑхма, ун ҫине ӑлӑхса пӑхса, мӗншӗн тесен пирӗн тракторсене вӗсем пурте телевизорпа кӑна кураҫҫӗ, а кунта чӑнах та кураҫҫӗ. Вот паян вон мӗнле пысӑк самосвал кунта тӑрать, вӗсем ун пек самосвала еще ниҫта та курман. Республикӑра ҫарпа хӳтӗлев тытӑмӗ валли тӗрлӗ хатӗр кӑларасси лайӑх аталанать, саккассем ҫителӗклӗ. Ҫак заводра ӗҫлетӗп 82 ҫултанпа. Мана ку ӗҫ питӗ килӗшет. Кӑмӑлласах ӗҫе ҫӳретӗп. Коллектив пирӗн дружно, лайӑх ҫынсем. Начальство тоже пирӗн лайӑх питӗ. Ӑнланаҫҫӗ. Ҫыхӑнусене ҫирӗплетме Мускавра ҫулсерен иртекен ҫарпа техника форумӗ те пулӑшать. «Волга-Сталь» конструкци пӗрлешӳ унта ҫулсерен хутшӑнать. Чӑваш Ен тивӗҫлипех Акконд кондитер фабрикипе те мухтанма пултарать. Шупашкарта кӑларакан пылак ҫимӗҫ Раҫҫейре кӑна мар, тӗнчипе паллӑ. Мӗнпур продукцие хӑйне евӗрлӗ рецептпа тата ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса хатӗрлеҫҫӗ кунта. Ҫулсерен производство хӑвачӗ ӳсет. Пӗрлешӳ кӑҫал та ҫӗнӗ лини хута ячӗ. Республикӑри предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе Шупашкарта ҫулсерен иртекен регионсен чикӗсӗр хутшӑнӑвӗ куравра паллашма май пур. Кӑҫалхипе 25-мӗш хут йӗркеленӗскере тӗрлӗ ҫӗршыври тата регионти промышленноҫ, суту-илӳ, финанспа патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем пуҫтарӑнчӗҫ. Унта Чӑваш Енри 100 ытла организаци хӑй ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗ. Вӗсем пирӗн мӗнле экологи енчен таса, ҫавӑнпа та эпир юрататпӑр хамӑр чӑваш продукцине. Чӑваш Енре вӑтам тата пӗчӗк бизнесра тӑрӑшакансем те ҫулсерен лайӑх кӑтартусем тӑваҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне республикӑра 47 пине яхӑн усламҫӑпа вӗсем йӗркеленӗ пӗрлешӳ шутланать. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес 200 пин ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерет. Юлашки ҫулсенче Раҫҫей экономика аталанӑвӗн министерстви пуҫарнипе Чӑваш Енре харпӑр хӑй ӗҫ йӗркелесе ямалли майсем ӳссех пыраҫҫӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе вара Чӑваш Ен кӑҫал та ҫӗршыври малти 10 регион йышӗнче. Строительствӑра ӗҫлекенсен те кӑҫал тар тӑкса пӗтӗм вӑя хурса тӑрӑшма тиврӗ. Пӗтӗмпе республикӑри строительство тытӑмӗнче 23 пин ытла ҫын. Ҫӗршер пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр, вуншар социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объект ҫулсерен хута каять. Кӑҫал республикӑра 620 пин ытла тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ, 40 миллиард тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ те тимлӗхре. Чӑваш Енри ҫул-йӗр фончӗ 5 миллиард тенкӗпе танлашать. Малтанхи ҫулсенчен темиҫе хут пысӑкрах. Ӑна ӳстерме федераци пулӑшӑвӗ тата ҫул-йӗр фондне йӗркелессипе ҫӗнӗ йышӑнусем туни май панӑ. Республика паха та хӑрушсӑр ҫулсен федераци программине кӗнӗ. Халӗ пахалӑхшӑн подрядчиксенчен ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Ҫул-йӗр ӗҫӗнче ҫӗнӗ технологисем вӑя кӗртеҫҫӗ. Ҫакӑ ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлама тата пахалӑха ӳстерме те пулӑшать. Ҫул ҫине тухакансене 5 ҫул тертлентернӗ лаптӑк текех тарӑхтармӗ. Ҫӗрпӳ хулине кӗрес тӗлте машинӑсен черечӗ пӗтрӗ. Кунта малтанхи пекех пӗр енпе ҫеҫ мар, ҫулпа кӗпере юсанӑ хыҫҫӑн ик енпе те 4 йӑрӑмпа машина чупма пуҫларӗ. Алло? А теперь с другой стороны закрыли дорогу. Интернет уҫлӑхӗнче те нумай калаҫтарнӑ Ҫавал шывӗ урлӑ выртакан кӗпер уҫӑ. 5 ҫул тертлентернӗскере кӑҫалхи ҫу каҫипе вӗҫлерӗҫ. Кӗпер патне пыракан ҫула та юсаса ҫӗнетрӗҫ. Нумайлӑха чӑттӑр тесе ӑна ҫӗнӗ меслетпе янтӑланӑ. Ҫул айккине шыв юхтарса ярсан ҫӗрне бетонпа тикӗстесе хытарса пытӑмӑр айккисене. Юхсан кайтӑр тесе. Тата шыв юхмалли трубасене туса хутӑмӑр ҫул урлӑ икӗ ҫӗрте. Хӑрушсӑр пирки те манман. 4 ҫухрӑм ҫул ҫине ҫутӑ хунарӗсем ҫакнӑ, иртсе каякан транспорт пӗр-пӗрин ҫине кӗрсе ан кайтӑр тесе карта тытнӑ. Ҫуран утакансем валли те ҫул сарнӑ. Ҫак ырлӑх патне ҫитмешкӗн 770 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Шупашкарти Мускав кӗпернине туса пӗтернӗ. Пысӑк ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмпе 1,5 миллиард тенкӗ укҫа кайнӑ. Ытларах пайне ҫӗршыв хыснинчен панӑ. Ҫакна пурнӑҫлама Раҫҫей Президенчӗ Шупашкар хулине никӗсленнӗренпе 550, Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ май ятарлӑ йышӑну туни пулӑшнӑ. Кӗперӗн пӗр пайне иртнӗ ҫул хута янӑччӗ. Шупашкарти Мускав кӗперне уҫма ҫӗршыври транспорт министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Иннокентий Алафинов та хутшӑнчӗ. Эпӗ хавас сирӗнпе пӗрле паянхи кӗпере, ҫӗнӗ кӗпере уҫмашкӑн чӗре кӑр-кӑр тӑвать. Тавтапуҫ строительсене тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн, яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн, тавтапуҫ влаҫ органӗсене. Вот пӗр команда шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, питӗ вӑйлӑ ӗҫ туса паянхи куна ҫак ҫӗнӗ кӗпере уҫса эпир машинӑсене ҫӳремешкӗн те, автобуссене ҫӳремешкӗн те, троллейбуссене ҫӳремешкӗн те пӗтӗм халӑха валли тата лайӑх майсем туса партӑмӑр. Тавтапуҫ, уяв ячӗпе пурне те тесе каласшӑн. Кӗпере вӑхӑтра тунипе ҫеҫ мар, унӑн пахалӑхлӑ та пулмалла. Кӗпер ҫирӗплӗхне вара кунта ӗҫленӗ ҫул-йӗр техники тӗрӗслерӗ. Темиҫе тонна каякан машинсем пӗр харӑс иртрӗҫ. Ҫурт-йӗр тӑвасси, нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсасси, пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчен куҫарасси республикӑра ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Тӑлӑх ачасем те патшалӑх ҫунатти айӗнче. Ашшӗ-амӑшӗнчен юлнӑ тӑван кӗтесне ачисене юсаса параҫҫӗ. 166 пинлӗх юсав ирттересси пирки ачана хӳтте илнӗ ҫывӑх ҫыннисем шутлама та пултарайман. 2013 ҫултанпа республикӑра тӑлӑха юлнӑ ачасен ҫурт-йӗрне тирпейлеме укҫа уйӑрса параҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшсӑр юлнӑ ачасем патне килсе ҫӳретпӗр. Мӗнле пурӑннине, кампа пурӑннине, мӗнле пулӑшу кирлине. Харпӑрлӑхӗ ҫак тӑлӑх ачан ҫеҫ пулсассӑн эпир вӗсене калатпӑр, сирӗн 14 ҫул тултарсан, ача 14 ҫул тултарсан пӗр хут ҫак хваттере юсав тума пултаратӑр тесе калатпӑр та, вара вӗсем заявлени ҫырса ҫак япалана тума пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ирӗкпе кӑҫал Калинин районӗнче те 2 хваттер юсамалла. Хулапа танах ял тӑрӑхӗсенче тӗпленнӗ тӑлӑхсем те харпӑрлӑхри ҫуртсене тирпейлеме пултараҫҫӗ. Тӗп хула ҫыннисемшӗн тата Шупашкар хӑнисемшӗн Мускав ҫыранӗ чи хитре те хӑтлӑ вырӑнсенчен пӗри. Кунта пурин валли те вырӑн ҫитет. Паян кунта велосипедпа ярӑнакансем тата ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне пачах кансӗрлемеҫҫӗ. Кунта уҫӑлса ҫӳремелли аллея, тротуар, велосипед ҫулӗ пур. Шупашкар хулин Атӑл ҫыранне хӑтлӑлатасси темиҫе тапхӑрпа пурнӑҫланать. Шупашкар ҫыннисемпе тӗп хулан хӑнисем ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ тӗп пляжа та, велотрассӑна та, ҫан-ҫурӑма пиҫӗхтермелли вӗр-ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ спорт лапамне те хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тӗп хулара та халӑх пуҫарӑвӗн программине лайӑх тимлеҫҫӗ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем ҫине тӑнипе Ленин тата Калинин районӗсенче пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттернӗ. Франко, пир тӗртекенсен урамӗсенчи тата комбинат тӑкӑрлӑкӗнчи улттӑмӗш ҫуртра пурӑнакансем кунта ҫӳллӗ вӗренесем ӳснине тахҫанах манса кайнӑ. Вӑйлӑ ҫилпе каш-кашлакан сасса ача-пӑча сасси улӑштарнӑ. Ку таврара пурӑнакансем пуҫарнипе кунта тирпей-илем ӗҫӗсем иртнӗ. Ҫакӑнта илемлетни пирӗн территорийӗнче кунта чӑнах та питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ачасене выляма та, пире ватӑсене тухса канма та питӗ лайӑх пулать тесе шутлатӑп. Эпир кунта мӑшӑрпа иксӗмӗр те ҫӳретпӗр. Он юнашар заниматься тӑвать. Кашни кун пӗр кунта сиктермепӗр. Ҫулла пахчана кайса килсессӗн те мӗнле ывӑнса килсессӗн те ҫакӑнта заниматься тунӑ хыҫҫӑн лайӑхрах пек туйӑнать. Потому что унта шапӑшкӑнсе, а кунта уже урӑхла мышцӑсене мӗн тӑван кунсӑрӑн ҫывӑраймасть, уже хӑнӑхрӑмӑр. Урамсенче ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарнӑ май электричество юписене те улӑштараҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракан уйрӑмах хисепе тивӗҫ. Чапшӑн ӗҫлемест вӑл, хӑйӗн тивӗҫне чун хушнипе пурнӑҫлать. Ҫӗр ҫыннин кӗрӗк арки йӑвалама пачах та вӑхӑт ҫук. Хӗвелпе пӗрле вӑранса таврана каҫ сӗмӗ карса иличченех ӗҫре ялта пурӑнакан. Ҫулталӑк тӑршшӗпе хӗрӳ тапхӑр уншӑн. Ҫурхи хӗвел хӗртме пуҫласан акана тухмалла. Акнӑ лартнине ҫитӗнтерсе кӗркунне пухса илмелле. Урамра лапка-лапка йӑр ҫунӑ чухне те ял ҫынни ӗҫе утать. Ылтӑн алӑллӑ ҫӗр ӗҫченӗсем кӑҫал 720 пин тонна ытла пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсем пухса илнӗ. Ҫӗрулмие 6 пин ытла гектар ҫинчен 141 пин тонна пуҫтарнӑ. Пахча ҫимӗҫе вӑхӑтлӑ пӳлмене вырнаҫтарасси, выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтересси те вӗсен хулпуҫҫи ҫине выртать. Ӗҫне тивӗҫне кура патшалӑх та ялта пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах, ҫӑмӑлрах, хаваслӑрах тума пулӑшать. Чӑваш Енре пӗлтӗр халӑх пуҫарӑвӗпе теҫетки-теҫеткипе проект пурнӑҫларӗҫ. Унта 20 районтан 97 ял тӑрӑхӗ хутшӑнчӗ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ палӑрмаллах ӳсрӗ. Ҫӗнӗ клубсем, ача-пӑча лапамӗсем уҫӑлчӗҫ, такӑр ҫулсем сарӑлчӗҫ, нумай вырӑнта юсав иртрӗ. 217 тӑрӑхра ял сӑнӗ илемленчӗ. Чӑваш Енре халӑх пуҫарӑвӗн программине республикӑри ял хуҫалӑх министерстви тимлесе тӑрать. Асӑннӑ министерство йӗркеленипе районти хуҫалӑхсенче те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксем хуланалла туртӑнаҫҫӗ пулин те ялта юлакансем те ҫук мар. Вӗсем хуҫалӑхсенче чунне парса вӑй хуни пуласлӑхра шанӑҫ парать. Шупашкар районӗнче Тутаркассинче вырнаҫнӑ хуҫалӑхра мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем тӑрӑшаҫҫӗ. Коллектив ҫамрӑкланса пырать, ҫамрӑксем нумай килеҫҫӗ ӗҫлеме. Мӗнле каламалла, дояркӑсене, доярсем те килчӗҫ пирӗн юлашки вӑхӑтра. Ҫамрӑксем пулсан ял пӗтмест тенипе чӑннипех те килӗшес килет. Сӑмах май, иртнӗ ҫулсенче асӑннӑ хуҫалӑхра 5 ҫемье чӑмӑртаннӑ. Авланман, качча кайман ҫамрӑксем кунта татах пур-ха. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кӑҫал 10-мӗш хут Чӑваш Енре пухӑнчӗҫ. Хальхинче хӑй апат-ҫимӗҫне Раҫҫей тата чикӗ леш енчи 90 предприяти кӑтартрӗ. Курав Шупашкарти Николаев урамӗнчи суту-илӳ комплексӗнче ӗҫлерӗ. Кунта ҫӗрулми вӑрлӑхӗпе паллашма ҫеҫ мар, тӳрех туянма пулать. Паян ҫӗрулмин 53 процентне яхӑн вӑрлӑхӗсем илсе килеҫҫӗ ют ҫӗршывран. Вӗсене ҫак селекцине ӗҫлеттерсе ярас тесе пирӗн ҫӗршывра нумай тӑваҫ паянхи кун. Кураппӑр выставкӑра та экспонентсем пур. Ҫынсем хамӑрӑн сортсене ҫӗнӗрен аталантарса яраҫ. Ну, паянхи кун ӑнланмалла, ҫӗнӗ сорт пуҫласа ярса госреестра лартас тесен ҫак сорта паянхи кун кирлӗ 8 ҫул. Килекенсене Раҫҫей, Германи, Беларусь, Голланди, Австри тата Англи ҫӗрӗсенче ҫитӗнтернӗ ҫӗрулмин сорчӗсемпе, ял хуҫалӑхӗнче усӑ курмалли ҫӗнӗ йышши техникӑпа паллаштарчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ хальхи технологипе хӑпартакан теплица республикӑра пурнӑҫа кӗртекен чи пысӑк инвестици проекчӗсенчен пӗри шутланать. Витнӗ лаптӑк 22 гектар ҫӗр йышӑнать. Проект хакӗ 6 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме патшалӑх та тӗрев панӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви 5 миллиард ытларах тенкӗ уйӑрнӑ. Комплексӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ 2019 ҫул вӗҫӗнче хута кайӗ. Халӑх валли 280 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Патӑрьел, Хӗрлӗ Чутай, Шупашкар районӗсенче вара ҫӗнӗлле ӗҫлекен комплекссем хута кайрӗҫ те ӗнтӗ. Вӑрнарта та ҫуртсем пӗрин хыҫҫӑн тепӗри кӑмпа пекех шӑтса тухаҫҫӗ. Ҫакӑ Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ пӗрлешӗвӗн нумай ыйтӑвне уҫӑмлатмалла. Эпир кашни ҫулах ӗне витисем тӑватпӑр. 2016 ҫулта хута ятӑмӑр. Пӗр харӑс тытса пин пуҫне сумалли витесем. Пӗлтӗрсем ҫавӑн пекех ятӑмӑр тепӗр ӗне вити 500 голов и пӑру вити 400 пуҫ валли. Предприяти 18 миллион тенкӗ яхӑн патшалӑхӑн тӗрлӗ пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Анчах ҫак витене хута яма пӗр пус та ыйтман. Халӗ ҫулталӑкне 400-500 тонна яхӑн аш туса илеҫҫӗ пулсан, ку кӑтарту малашне 1300 тонна ҫитмелле. Сӗт сӑвасси те 6000 тоннӑран 10,000-пе танлашмалла. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви выльӑхсен ҫӗнӗ ӑрачӗсем кӑларакансем валли кӑҫал пӗрремӗш хут конкурс йӗркелерӗ. Чӑваш Енре 18 хуҫалӑхра ӑратлӑ выльӑх тытаҫҫӗ. Вӗсен йӑхне ҫӗнетсе лайӑхлатассипе ӗҫлекенсем ҫак конкурсра пӗр-пӗринпе ӑмӑртрӗҫ те. Тӳресем Етӗрне районӗнчи Мария Именова чи лайӑх зоотехник пулнине пӗлтерчӗҫ. Юлашки ҫулсенче республикӑра фермер хуҫалӑхӗсем вӑй илсе пыраҫҫӗ. Вӗсен хисепӗ 2000-рен те каҫрӗ. Тыр-пул туса илеҫҫӗ, курӑк ӳстереҫҫӗ, вӗлле тытаҫҫӗ, кайӑк-кӗшӗк ӗрчетеҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх самӑртаҫҫӗ. Тӗрлӗ енлӗ тӑрӑшаҫҫӗ фермерсем. Ял хуҫалӑх кооперативӗсем те паян кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Ял картишӗ паллӑпа ӗҫлекен пӗрлешӗве 25 фермер хӑйӗн таварне тӑратать. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен пуҫласа Етӗрне районӗ таранах кӗреҫҫӗ унта. Анатолий Константинов ертӳҫӗ палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем ҫак пӗрлешӗве уйрӑм хуҫалӑхсене хавхалантарас, таса апат-ҫимӗҫ сутас тӗллевпе йӗркелесе янӑ. Сарӑту хулинчи усламҫӑсем тӗп хулари юрӑхсӑра тухнӑ сӗт-ҫу заводне ҫӗнетме 500 миллион ытла тенкӗ хывнӑ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче тунӑ ҫурт-йӗре юсама, тӗнче шайӗнчи хатӗрсем вырнаҫтарма ҫулталӑк ҫурӑ вӑхӑт кирлӗ пулнӑ. Малашне Шупашкарти ҫӗнетнӗ сӗт заводӗнче ҫулталӑкне 280 000 тонна ытла юр-вар тирпейлеме хатӗрленеҫҫӗ. Хамӑр енче кӑларакан апат-ҫимӗҫ калӑпӑшӗ ӳсни унӑн сутлӑхри хакне чакармалла. Чӑвашсем мӗн авалтан ун ҫӗприпе кӑвас тунӑ, чуста ҫӑрнӑ, техӗмлӗ ҫӑкӑр пӗҫернӗ, кӑпӑклӑ сӑра вӗретнӗ. Чӑваш Республикин гербӗ ҫинче те сӑнарланнӑ вӑл. Сӑмах хӑмла пирки пырать. Паян ҫак культурӑна республикӑри виҫӗ районта ӳстереҫҫӗ. Чӑваш Енре кӑҫал хӑмла аврисене сӑвӑрса тасатакан Раҫҫейри пӗрремӗш тимӗр урхамах ӗҫлеме пуҫларӗ. Ҫак таранччен ҫӗршыври хӑмлаҫӑсем Чехире кӑларнисемпе усӑ курнӑ. Хамӑрӑн техникӑна хута яма ҫӗре яхӑн ҫын тӑхӑр уйӑх тертленнӗ. 300 авӑр сехетре пултарать тирпейлеме ҫӗнетсе ӑсталанӑ хатӗр. Сывлӑх кашни ҫыншӑн чи пӗлтерӗшли пуриншӗн те паллӑ. Сывлӑх сыхлав тытӑмӗ ҫӗнелсе пынипе этем кун-ҫулӗ вӑрӑмланать, хальхи меслетсем пулӑшнипе темле йывӑр чирлекен пациент та ура ҫине тӑма пултарать. Иртнӗ ҫулсенче пысӑк улшӑнусем пулса иртнине сиплевҫӗсем те, халӑх та тивӗҫлипех хаклама пултарать. Анчах та сывлӑха ачаран упрамалла. Ҫавӑнпах ӗнтӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Енре шкулти медицина ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑрӑвӑн чир-чӗрне вӑхӑтра тупса сиплеме пулӑшасси тата сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштарасси. Паян шкулсенче шӑлсене юсама та, физиотерапи тата ытти майсемпе сывалма та пулать. Унӑн уссине ӑс пухакансен ашшӗ-амӑшӗ уйрӑмах пысӑка хурса хаклать. Ҫитес ҫулта вӑл ытти нумай вӗрентӳ ҫуртне ҫитмелле. Хамӑн ачана сӑнанӑ тӑрӑх, 3 уйӑх иртнӗ хушши ҫак проектра хутшӑннӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйне урӑхла тытма пуҫларӗ. Физкультура енӗпе вӑл ытларах тӑрӑшма пуҫларӗ. Шкулта пулнӑ вӑхӑтрах вӑл хӑйӗн сывлӑхне ҫирӗплетет. Манӑн ӑна больницӑсене, ытти сывлӑха ҫирӗплетмелли учрежденисене илсе ҫӳрес ҫук. Иртсе пыракан ҫулта Чӑваш Енре 13 пине яхӑн пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Пӗрремӗшӗ – Шупашкарти Парнюкинсен хӗрпӗрчийӗ. Пӗчӗк Настьӑпа эпир те паллашрӑмӑр. Кӑҫалтан йыш хушакан ҫемьесене ҫӗнӗ пособи пама пуҫларӗҫ. Ҫулталӑк ҫурӑна ҫитиччен ашшӗ-амӑшӗ уйӑхсерен 8910 тенкӗ хушма пулӑшу тивӗҫет. Сыватмӑшсене ҫӗнетес программа та кӑҫал тивӗҫлипех ӗҫлерӗ. Хуласенче ҫеҫ мар, районсенче те сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсене ҫӗнӗ сӑн кӗртни савӑнтарчӗ. Красноармейски салинчи поликлиникӑна тӗслӗхрен кунсерен медицина пулӑшӑвӗ илме ҫывӑхри 80 ялтан виҫҫӗре яхӑн ҫын ҫӳрет. Чи пахи специалистсем патне вӑхӑтра ҫитсе тухтӑрпа канашлама май пурри. Операци хыҫҫӑн пӗр тӗллев ура ҫине хӑвӑртрах тӑрасси. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак тапхӑр мӗнле иртесси шалти кӑмӑл-туйӑмран та чылай килет. Ҫӗнӗ Шупашкарти хула больницин хирурги уйрӑмӗнче сипленекенсен кун валли пӗтӗм майсем пур. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче хута янӑскере халиччен тӗпрен юсаман пулнӑ. Улшӑнусем пуласса куҫ пекех кӗтнӗ. Кунтан кунта этот палатӑсем, как мӗнле калас пулать, гостиница номерсем пек пулса карӗҫ. Питӗ хитре, таса, ҫынсене сывалма и тата медицина работникӗсене ӗҫлеме кунта питӗ савӑнӑҫлӑ, кӑмӑллӑ. Ку тӗпрен юсанӑ сыватмӑшсен пӗр пӗчӗк пайӗ ҫеҫ пулчӗ. Ырӑ улшӑнусем вара татах та пулӗҫ-ха. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе ҫитес 5 ҫулта, калӑпӑр, Чӑваш Енри мӗнпур сыватмӑшсене тӗпрен юсаса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Ҫитес 3 ҫулта вара мӗнпур ача-пӑча поликлиникипе хӗрарӑмсен консультацийӗсене ҫӗнетӗҫ. Шупашкарти клиника центрӗнче хӗрарӑмсен тухтӑр канашӗ паракан ҫурта юсама республика хыснинчен 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ технологисем, хальхи йышши мелсем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗ илме май пур. Операцисен йышӗ те ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Калӑпӑр, куҫ чирӗсене сиплес енӗпе республикӑри офтальмологи сыватмӑшӗ ҫӗршывӗпех палӑрччӗ. Кунта тухтӑрсем пач курман куҫа та сыватма пултараҫҫӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче те унччен пулман операцисем тума пуҫларӗҫ. Аортӑпа ҫыхӑннӑ операцие протез лартмасӑрах ҫӗнӗлле ирттерме пултарчӗҫ. Ку кӑткӑс ӗҫе пӗрремӗш хут пурнӑҫлама ҫӗршыври чӗре чирӗсене сиплекен пултаруллӑ хирургсем те пулӑшрӗҫ. Сӑмах май, кунти сыватмӑшра ҫулталӑкне 2000 ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑвараҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗнче Чӑваш Ен курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тӑвать. Вӗсемпе паллашма, ҫӗннине пӗлме республикӑна ытти тӑрӑхри тухтӑрсем те час-часах килеҫҫӗ. Ҫакнашкал пысӑк канашлӑва Раҫҫей сывлӑх сыхлав министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Татьяна Яковлева та хутшӑнчӗ. Чӑннипех те сывлӑх сыхлав тытӑмне тӗреклетес, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес тӗллевпе юлашки вӑхӑтра уйрӑмах пысӑк ӗҫ туса ирттернине, ҫынсем тӗнче шайӗнчи медицина пулӑшӑвӗпе усӑ курма пултарнине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫулӑн чи лайӑх палли пӗр-пӗрне парнесем парса савӑнтарни. Уяв умӗн республикӑна 70 ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машини ҫитрӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен хушма 24 автомашина килӗ. Ҫӗнӗ машинӑсем хӑвӑртрах ҫӳрӗҫ, чирлисене вырӑнтах кирлӗ пулӑшу пама пултарӗҫ. Михаил Яковлев 40 ҫул васкавлӑ пулӑшу машинипе ҫӳрет. Ну, малтан ӗнтӗ пирӗн машинсем чӑнах та кун пек машинсем пулман, УАЗиксем пулнӑ, услови те ун пек пулман. Халь вӑл кашни ҫулах пире ҫӗнӗ машин параҫ, пӗлтӗр те Соболь пачӗҫ, кӑҫал та ҫӗнӗ Соболь пачӗҫ, ак ключне халь ҫеҫ илтӗмӗр. Питӗ пысӑк тав. Пурӗ вара Чӑваш Енре васкавлӑ пулӑшу памалли 100 бригада шутланать. Пӗтӗмпе сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне аталантарма кӑҫал 19 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул ку кӑтартӑва тата пысӑклатмашкӑн тӗллев лартнӑ. Пирӗн тӗп тӗллев республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫ тӑрӑшшине вӑрӑмлатасси. Пурне те ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп, ырлӑх-сывлӑх, телей сунатӑп. Укҫапа виҫме ҫук пуянлӑх ламран лама куҫмалли еткер пехилет пире культура. Ӳнер анине ырми сухалакансене халех саламлама юрать. Ҫитес ҫул Раҫҫейре театр ҫулталӑкӗ пулӗ. Хушӑва ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин кӑҫал ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнчех алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна республикӑра сакӑр театр, вӗсенчен улттӑшӗ патшалӑхӑн шутланать. Вӗсенче ултҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Ҫав шутра 287 артист. Чылайӑшӗ хисеплӗ ятсене тивӗҫнӗ. Тепӗр ҫул вӗсем тӑван халӑха мӗнпе савӑнтарассине 2019 ҫул кӑтартӗ. Хальлӗхе иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетер. Ял тӑрӑхӗсенче культура вучахӗсене чӗртсе ярасси кӑҫалхи тӗп тӗллевсенчен пӗри пулчӗ. Чӑваш Республикинче йышӑннӑ йӗркепе ҫулсерен пилӗк-ултӑ клуб уҫма палӑртнӑ. Кӑҫал ҫапла Канашсем, Каҫалсем, Патӑрьелсем культура ҫурчӗллӗ пулчӗҫ. Шупашкарти ҫамрӑксен театрне юсамалӑх 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 4 миллион та 300 пинлӗх тӗп юсав ӗҫӗсем кӑна. Унсӑр пуҫне ҫӗнсе илнӗ грантсемпе ҫутӑ тата сасӑ хатӗрӗсем туянмалла. Ӗмӗрхи ҫавра ҫулне кӗтсе илнӗ Чӑваш патшалӑх академи театрӗ ҫитӗнӳсенчен пуян пулчӗ кӑҫал. 95-мӗш ҫуралнӑ кунне палӑртнӑ СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ылтӑн маска парнине тивӗҫрӗ. Театр ӳнерӗн аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисен шутне унччен Раҫҫейпе те 12 режиссер та артист тивӗҫнӗ. Авӑн уйӑхӗнче вара чӑвашсен тӗп хулинче пар музыка фестивалӗ пулчӗ. Унта ӑмӑртма сусӑр пулсан та амака парӑнман, талпӑнуллӑ пуян чун-чӗреллӗ хастар юрӑҫсем ҫитнӗччӗ. Пӗтӗм тӗнчери пар фестивале йышӑннӑ оперӑпа балет театрӗнче Раҫҫейӗн 15 тӑрӑхӗнчен тата Беларуҫран 40 ытла артист пултарулӑх алли витӗр тухрӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Шурӑ Шупашкарта ҫӗршыв шайӗнчи 18-мӗш Сабантуй кӗрлерӗ. Тутарсемпе пушкӑртсем уякан йӑлапа паллашма Хӗрлӗ тӳремре кӗрешекенсен тупӑшӑвне наци апат-ҫимӗҫӗн куравне йӗркеленӗччӗ. Ҫӗршывӑн 40 тӑрӑхӗнчи хӑна-вӗрле пухнӑ уявра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Тутарстан Президенчӗ Рустам Минниханов 2019 ҫулта пӗтӗм чӑвашсен уяв праҫникне Хусан хулинче ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Чӑваш Енри Туслӑх ҫурчӗ те Питӗрте вырнаҫнӑ нацисен ҫурчӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме шантаракан килӗшӳ турӗ. Ҫурҫӗр хулинче пурӑнакан чӑвашсене тӑван тӑрӑхри ентешсемпе ытларах тӗл пулма май килтӗр тесе уявсемпе ҫавра сӗтелсем ирттерме палӑртрӗҫ. Ҫитӗнекен ӑру республика пуласлӑхӗ. Паян регион бюджетӗнчен пӗлӳ тытӑмӗ валли уйӑракан нухрат чи пысӑккисенчен пӗри шутланать. Ку вӑл хыснан пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ. Ҫакӑ вӗрентӳ тытӑмне аталантарма, ҫӗнӗ шкулсем тума, хушма ӑслай паракан ҫуртсене ҫӗнетме май парать. Чӑваш Енре ҫитӗнекен ӑрӑвӑн лайӑх пӗлӳ илме, ҫамрӑксен те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма майсем ҫителӗклӗ. Ҫулсеренех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн Раҫҫейри чи лайӑх вӗрентекенсене палӑртаҫҫӗ. Ҫак ята кӑҫал ҫӗршывӗпе пине яхӑн педагог тивӗҫнӗ. Вӗсен йышӗнче чӑвашсем те пур. Сумлӑ ята тӑхӑр ентеш ҫӗнсе илнӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре пултаруллӑ вӗрентекенсене ҫулсеренех республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе хавхалантараҫҫӗ. Тӗрлӗ шайри олимпиада ҫӗнтерӳҫисене хатӗрленӗ маттурсем те пысӑк чысра. Авӑнӑн пӗрремӗшӗ кашни ачашӑн чи пӗлтерӗшлӗ кунсенчен пӗри. Вӑл хавхалану, савӑнӑҫ, хумхану илсе килет. Пӗлӳ кунӗ Шупашкарта Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ Чӑваш кадет корпусӗн ҫуртне савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлнипе историре ҫырӑнса юлчӗ. Пирӗн ҫӗршывра кадет юхӑмӗ 300 ҫул каяллах йӗркеленнӗ. Хальхи саманара ӑна тата та лайӑхрах аталантармалла. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре кадет корпусне уҫма шутланӑ та. Федераци Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи улттӑмӗш кадет шкулӗ пулчӗ вӑл. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ кӑҫал Ҫӗрпӳсемшӗн те асра юлмалла пулчӗ. Кунта пин вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул уҫӑлчӗ. Ҫапла кӑҫалтан Ҫӗрпӳ ачисем пӗр сменӑпа кӑна вӗренӗҫ. Пӗлтӗр вара 300 ачан иккӗмӗш сменӑна ҫӳреме тивнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ирӗн-каҫӑн вӗренес йӗркене республикӑра пӗтӗмпех пӑрахӑҫламалла. Ҫӗнӗ шкулта пирӗн телестуди те, планетари те пур. Ҫӗнӗ лайӑх оборудованиллӗ лабораторисем. Эпир наука ӗҫӗсем тума питӗ хавас пулатпӑр. Ҫӗнӗ шкул уҫнишӗн пурне те тавтапуҫ тесе калас килет. Иртнӗ ҫулсенче Чӑваш Енре 10 шкул, 47 ача сачӗ хута янӑ. 2021 ҫул тӗлне вара ялсенче пур ҫӗрте те хальхи йышши спортзалсем пулӗҫ. Хушма пӗлӳ парас енӗпе те Чӑваш Енре ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑк тата пӗчӗк талантсем валли ӳнер академийӗ уҫӑлни те ҫакнах ҫирӗплетет. Шупашкарти Элкер урамӗнче вырнаҫнӑ ӑсталӑх лаҫҫи вырӑнче тахҫан ача сачӗ пулнӑ. Юсаса ҫӗнетнӗ ҫурт халӗ пин ытла ачана йышӑнма пултарать. Пултаруллӑ ҫамрӑксен йышӗ те ҫулсеренех ӳссе пыни куҫкӗрет. Кӑҫал Чӑваш Енри мал ӗмӗтлӗ хастарсем 7 миллион тенкӗлӗх 24 грант ҫӗнсе илме пултарнӑ. Вӗсен йышӗнче ыркӑмӑллӑх ӗҫне хутшӑнакансем те пур. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре волонтерсен 1500 пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Унта вара 47 пин ҫын шутланать. Ҫынна пулӑшасси вӗсен чунӗнче пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫӗпе айланса пурӑнакан та, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракан та сывлӑхсӑр хӑй ӗҫне пурнӑҫлама пултараймасть. Ӳт-пӗве ҫирӗплетнипе пӗрлех чун-чӗрери ҫураҫулӑха тупсан кӑна ҫын пысӑк ҫитӗнӳсем тума мехел ҫитерет. Кунта вара пуринчен ытла тӳпе хываканни – спорт. Хальхи ӑру сывлӑхне ҫирӗплетме те, килекен лама сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма та Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ пысӑк тӗллев лартнӑ. 2024 ҫул тӗлне халӑхӑн сахалтан та 55 процентне спорта явӑҫтармалла. 28 спорт сезонне Чӑваш Республикин правительствипе Патшалӑх Канашӗн ушкӑнӗсем хоккей вӑййипе ҫивӗч пуҫланинченех ҫулталӑк хӗрӳ пуласси палӑрчӗ. Ҫулран ҫул вӑйланса пыракан Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗнче мӗнпур района шута илсен 60 пин ҫын старта тухрӗ. Спортпа ҫамрӑклах туслашсан пархатар та ытларах. «Орленок» тата «Зарница» ятпа йӗркеленекен ҫарпа хӳтӗлев вӑййисем 50-мӗш хут иртрӗҫ. Хальхинче чи лайӑххисен ятне ҫӗнсе илессишӗн 82 ушкӑн тупӑшрӗ. «Зарницӑра» кӗҫӗнреххисем, «Орленокра» аслисем. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пулас салтаксен вӑййисене ҫур ӗмӗр пӗр чарӑнмасӑр ирттерни ҫав тери лайӑх пулӑм. Ҫӗршыври 11 хулара иртнӗ футболистсен тӗнче чемпионачӗ Шупашкарта палӑрмаллах йӗр хӑварчӗ. Ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче чи вӑйлӑ спортсменсене йышӑнма хатӗрленнӗ май Олимпийский тата Спартак стадионсем сӑн-сӑпатне ҫӗнетрӗҫ. Патӑрьелсем вара ҫӗртме уйӑхӗнче футбол уйӗ уҫма пултарчӗҫ. Икӗ ҫул каялла вӑй илнӗ программӑпа Атӑл леш енчи хырлӑхри пекех тӗп хулари шкул картишӗсенче футбол вылямалли пӗчӗк уйсем тумалла тенӗ. Ҫапла Шупашкар хулин Соляной микрорайонӗнче хула хыснинчен уйӑрнӑ тӑватӑ миллион та икҫӗр пин тенкӗпе футбол лапамӗ хӑтларӗҫ. Хӗлле унта хоккейла выляма пулать. Ҫакӑн пекех ырлӑх астивме пултарчӗҫ халӗ хула кӑвапинче вырнаҫнӑ вуннӑмӗш шкул тавралла тӗпленнисем те. 55-ри ҫавраҫул ячӗпе парнеленӗ спорт лаптӑкӗ хута кайнӑранпа хула ҫыннисем кунта хӗлле шайба, ҫулла мечӗк хӑвалама пултараҫҫӗ. Кӗрешме мар, хӳтӗленме вӗрентекен самбо Раҫҫейре аталанма пуҫланӑранпа 80 ҫул ҫитнӗ май Мускавра Пӗтӗм тӗнчери конгресс иртрӗ. Унта пирӗн республикӑри асӑннӑ спорт тӗсӗн ҫитӗнӗвӗсене палӑртса хӑварчӗҫ. Темиҫе ҫул каялла хускалнӑ самбо шкулӗсем проектпа килӗшӳллӗн пирӗн тӑрӑхра икӗ шкул пуррине, чылай районпа хулара самбо уйрӑмӗсем аталаннине палӑртрӗҫ. Вӗсенче 2000 ытла хастар хӑй ӑсталӑхне туптать. Пирӗн спортсменсем Европа тата тӗнче чемпионачӗсенчен кашни ҫулах парнепе таврӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӑмӑртусем йӗркелеме, тренировка ирттерме, сывлӑха ҫирӗплетме пӗтӗм майсем пур. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе раштав уйӑхӗнче ирттерекен Раҫҫейӗн уҫӑ кубокӗнче Монголи, Беларуҫ тата ҫӗршывӑн 25 тӑрӑхӗнчен ҫитнӗ 117 вӑйлӑ хӗр чӑвашсен тӗп хулинче тупӑшрӗ. Шупашкар-Арена пӑр керменче сарнӑ кавир ҫинче ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем икӗ кун тар тӑкрӗҫ. Улттӑмӗш хут йӗркеленӗ спорт тупӑшӑвӗнче кӑҫал Чӑваш Ен чысне 7 пике хӳтӗлерӗ. Малтанхи тупӑшу хыҫҫӑн пирӗн икӗ ентеш финала лекрӗ. Вероника Чумикова Тутарстанри Светлана Липатовӑпа пӗрремӗш вырӑна тухассишӗн кӗрешрӗҫ. Хӗрсен шӑпине тытӑҫӑвӑн юлашки минучӗ татса пачӗ. Канаш тӑрӑхӗнчи чӑваш хӗрӗн хирле выртнӑ чӗркуҫҫийӗ суранланни малти вырӑна алран вӗҫерттерчӗ. Алена Тимофеева вара финалта 65 килограмм таякан хӗрсен ушкӑнӗнче ӑмӑртса Монголи хӗрӗпе тупӑшрӗ. Темле тӑрӑшсан та ылтӑн Чӑваш Ен пухмачне лекеймерӗ. Хальхинче чӑваш пикисем икӗ кӗмӗлпе савӑнтарчӗҫ. Раҫҫей уҫӑ кубокӗнче чи вӑйлисем хӗрарӑм кӗрешӳҫӗ сӑнлакан пуканеллӗ пулчӗҫ. Ушкӑнсен йышӗнче малти вырӑнсене Мускавран, Красноярскран, Дагестанран килнӗ спортсменсем ҫӗнсе илчӗҫ. Пӗлтӗрхине пӗлетпӗр, пулассине ӑҫтан пӗлес, тенӗ авалтан чӑваш. Ҫитессине пӗлеймесен те, паллах, кашниех малаша маларах палӑртса хума тӑрӑшать. Чӑваш Ен иртнипе ҫырлахмасть, ҫитес ҫул кӑтартусене тата лайӑхлатасшӑн. Пирӗн телерадиокомпани кун-ҫулӗнче те 2018-мӗш ҫул пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе асра юлать. Наци радиохумӗсем халӗ 95 те 9 виҫепе Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта та чӳхенеҫҫӗ. Ку тахҫанах кӗтнӗ самант. Наци телекуравӗ ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарчӗ. Ҫамрӑксемпе студентсен ярӑмӗ, тӑван тавралӑхпа ҫывӑхрах паллаштаракан ҫулҫӳревсем, чӑвашсен паллӑ та сумлӑ ҫыннисемпе каҫхи курнӑҫусем. Вӑйпатӑр кӑларӑма йӗркелекенсем Куславкка, Вӑрмар, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш районӗсене ҫитсе килме ӗлкӗрчӗҫ. Чӗнӗр, ҫитес ҫулта сирӗн пата та пырӑпӑр. Туслӑх йывӑҫӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вара Крымри, Ҫӗпӗрти, ытти тӑрӑхри чӑвашсем патӗнче пулса курчӗ. Вӗсемпе сире те хаваспах паллаштарчӗ. Чӑваш культурин кунӗсем кӑҫал пӗрремӗш хут Хура тинӗс хӗрринче, йӑхташӑмӑрсем йышлӑ пурӑнакан вырӑнта Севастопольте иртрӗҫ. 5 кун артистсем, ҫыравҫӑсем, ал ӑстисем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлевич Яковлев 170 ҫул тултарнине халалласа пирӗн телерадиокомпани ачасен пӗрремӗш фестивальне йӗркелерӗ. Эпир кӑҫал пӗрремӗш хут музыка премийӗ валеҫрӗмӗр. Тӑван юрӑ проект чи пултаруллисене тупса палӑртма пулӑшрӗ. Пирӗн ӗҫтешсем республика тата ҫӗршыв шайӗнчи телерадио ӑмӑртусенче палӑрчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Акил Бупсер, ачасен телекӑларӑмӗ, Чӑваш Ен экономики передача, Ырӑ ҫынна салам тата ытти радиокӑларӑмсем. Эпир хамӑр ӗҫре кӑна мар, спортра та хастар пулнине ҫирӗплетрӗмӗр. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен спорт фестивалӗнче вуншар ушкӑна кая хӑварса кӑҫал та пӗрремӗш пултӑмӑр. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫре пулсан та кил-ҫурт ӑшшине те туйма тӑрӑшрӑмӑр. 2018-мӗш ҫулта телерадиокомпани ӗҫченӗсен 7 пепке ҫуралчӗ. Пӗлтӗрхинчен пӗрре нумайрах. Иртсе пыракан ҫулталӑкра ыррине нумай куртӑмӑр. Ҫитес ҫинче те ырри ырӑпах таврӑнасса шанатпӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫӗнӗ ҫулпа саламласа 2019-мӗш ҫулта эпир сирӗнпе пӗрлех пуласса шанса тепре куриччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.